do this. Tere hea vaataja, Toot siinpool. Ja kuna jõudsin eile õhtul lõpuni järjekordse mänguga, mille pealkirja on X-Men Origins Wolverine, siis otsustasin täna sellest mängust pisikese video kokku panna ning rääkida siis juurde, mida mängust arvan ja kuidas mulle see mäng tundus. Ennem aga, kui mängust tekkinud arvamuse juurde asuda, mainiksin ära veel nii palju, et mängu taga on sellised ettevõtted nagu Raven Software ja Activision. Mäng jookseb Unreal 3 mootoril ning platformid, millele mäng siis 2009. aastal, ehk siis tegu ei ole enam uue mänguga, välja anti, on PC, Nintendo, PlayStation, Wii ja Xbox, nii et päris mitmetele platvormidele sai siis valmis tehtud. Mängu žanriks on märgitud Action Adventure ja mäng sisaldab endas ainult single player moodi, ehk siis multiplayer sellel mängul puudub. Peakangelaseks läbi kogu mängu on mutant nimega Logan, filmidest tuntud selliste, noh, kuidas siis öelda, käest välja tulevate mõõgateradega tegelane. Ja kelle ülesandeks siis läbi kogu mängu on vastu seista kogukonnale, kelle eesmärgiks on siis kontrolli alla saada või lõptulemusena isegi hävitada mutandid. Nagu taustal jooksvast videost näha, koosnebki mäng sellisest korralikust hack and slashist, kus siis kasutades kas käest välja tulevaid mõõkasid, mida eelnevalt mainisin, või siis selliseid erirünnakuid, mis Loganil mängu jooksul arenevad, on eesmärgiks siis vastased ära tappa. Nüüd räägiksin sellest, mis mulle selle mängu juures meeldis. Esimese asjana tooksin välja voice actingu, ehk siis vahevideotes selle näitleja hääle või hääletämbri või üldse kogu selle sisse lugemise, kes siis luges Logani teksti. Minu meelest oli see asi küll väga hästi õnnestunud. Kui siin mainisin ennem, et tapmiseks tuleb kasutada erinevaid vahendeid, erinevaid rünnakuid, siis pean kindlasti ära mainima, et selles mängus on kombat väga variatsioonirohke. Esineb nii karakteri poolt siis vastase kinni haaramist kui alla viskamist kui erinevaid selliseid nupukombinatsioone, ehk siis ütleme nii, et mäng ei lähe igavaks, et sa teed kogu aeg ühte sama hack and slash liigutus, sa saad seda varieerida, näiteks kasutada ära maailma erinevaid elemente, visata vastane kuhugi orade otsa, kuskilt kõrgelt alla, päris palju variante oli ja panen ilmselt siia video lõppu ka ühe sellise, noh, natukene naljakama maailma ära kasutamise. Loodan, et meeldib teilegi. Mängisin mängu normal raskustasemega ja seda sel põhjusel, et hard raskustasemet alguses valida ei saanud. Ja tunnistama pean, et tegu ei ole just väga lihtsa mänguga. See, et mäng ei ole liiga lihtne, on minu jaoks ainult positiivne. Ja selle kasuks räägib kindlasti ka see, et checkpointe või siis salvestamispunkte oli lisatud piisavalt, nii et ühest lahingust välja saades oli põhimõtteliselt võimalik mäng juba ära salvestada. Järgmisena tooksin välja vajakajäämised või sellised tähelepanekud, mis mul siis negatiivse poole pealt tekisid. Esmalt mainiksin ära võib-olla sellise kohatise tekstuuri graafika, noh, peab seda öelda, väga madala taseme.
et karakter ise nägi välja väga ilus, suurem osa maailma ka, aga mingid teatud kohad olid just sellised, kus tekstuuri tase oli ikkagi väga-väga madal. Kas see nüüd just on negatiivne, aga nalja tegi see kindlasti. Ehk siis esimene pool mängu tundus olukord ikkagi väga naljakas. Et kui te videost vaatate, siis Logan jookseb ringi kord särgiga, kord särgita, kord on särk nagu wet t-shirt, ehk siis paistab läbi, kord on rebenenud ja mis selle asja juures siis nalja teeb on see, et ühes kombatis välja minnes oli tal särk näiteks katki, järgmises lõigus tal särki ei olnud, peale seda kukkus ta vette, tuli välja, särk oli kuiv, kunagi sai teadud, mis juhtub järgmises lõigus ja kas ta tuleb särgiga, millise särgiga tuleb, nii et põnemust oli selles osas küllalt. Avastasin mängus ka kaks päris korralikku bugi ning näitan neid ka teile. Esimene bugi on selline, et nagu siis taustaljooksust videost näete, kui vent sahtist alla hüppasin, siis kutt nimega Logan ei võtnud enam jalgu alla, ehk siis põhimõtteliselt püsti enam ei tõusnud ja et sellest asendist välja saada, siis pidin mängu reelogima, aga õnneks oli nagu eelpool mainisin checkpoint üsna seal samas, nii et põhimõtteliselt oli see pigem naljakas selline kõnnak. Ja teine bugi oli selline tüüpiline stuck bugi, ehk siis karakter jäi kinni ja ei aidanud ka seal muud kui ainult uuesti sisse logida. Õnneks sai selliselt stuckist lahti, aga seda juhtus mul mängu jooksul siis kaks korda. Ja olengi põhimõtteliselt oma mõtted mängust ära rääkinud, võibolla peaks mainima seda veel, et mäng oli, tundus küllaltki lühikene ja annan siis käesoleval hetkel mängule hinnangu ka ja selleks on 6 punkti 10. Nagu lubasin, jätan lõpetuseks siis minu jaoks naljakana tundunud situatsiooni ja tänan sind seda videot vaatamast. Loodetavasti meeldis, kui ei meeldinud, pole hullu ka midagi. Kohtumiseni! Thank you.